Dagitoy iti ayat iti Diyos anapudno kada tayo. Kadagiti kabsat iti napapateg nga amuan tayo bayat iti panagbiag tayo. Idi una nang aldaw digitoy apagsasao ng rugi iti Genesis. Adu ang naglablabas apadawen kapututan nga ingana imay napong Jesu-Kristo aman nubot. Tadigiti kabsat gapu itaramid na kinunana amabasa iti 3 iti 18. Ngem kas impakaamuy di damo iti Dios. Iti damo tingiwat dagiti so amin amamadto. Ati Kristo na agsagaban to tinungpal na. So kadito kapsat natungpal amin digitoy ket tagpatinggan ti surat nga ingana kini Juan. So kadito kapsat tintay so kimaten babaeten digitoy akay papanan na. Tado apakasaritaan digitoy nga intay so kimaten gapo iti ayat iti Dios kada tayo. No kasano iti panagserbi tayo ken kinaribkar tayo amayan noro iti pamati. Tadigiti kabsat no may panggep iti cross iti nakaugalyan tayo a cross dayjay imbaklay na kungkunada ni Apong Jesu-Kristo. So dayta iti pamati iti kaadwan digita iti inay imbakbaklay iti nagtutuukan ababasa iti daduma akasuratan. Ngem iti kinagpaiswara ng kabsat no sukimaten tayo kadagiti na espirituan a panawag. Adda digitoy amabasa apamaneknek gapo iti panangibaklay tayo iti panpanunot tayo matlang. So di kita kapsat ngayon nakipaabot kada kayo gapo di kitoy asasao. Nakinuna na iti Lucas 9 iti 23. Kat kunkunada kadakwada. Amin no siya sinuman a tao iti mayat nga sumurot kanyak kinunana niya pong Jesu-Kristo. Paglikudan na iti bagina ket alaen na iti cross na iti naldaw. So dayta kapsat no alaen tayo digitoy akay papanan iti sursurat makaya tayo kadi ngay baklay iti cross nginaldaw ngay panggeplaan kadagiti naramid iti ima awan ti makabael kasta akay papanan na. So kanu alaen tayo kapsat kadagiti nasaya at abanbanag abalikas ngayon na ibagbaga digiti metlaeng tintay ibaklay a cross ibagbaga na. Ibaklay tayo kadagiti panpanunot tayo matlaeng gapo kadagiti nasaya at abanbanag saan ket nga ibaklay iti abaga. So dayta kapsat tin na ibagbaga ipapaawat kada tayo. Tadigiti apamaneknek mabasa iti Matthew 16 iti 24. Idin kinuna ni Jesus kadagiti adalan na no siya sinuman a tao iti mayat nga umay sumurot kanya paglikudan na iti bagina ket alaen na iti cross na ket suroten na. So dayta kapsatin na ibagbaga idi nga inta ibaklay ket suroten tayo ni Apong Jesu-Kristo digita akay papanan na. So kadagiti kapsat digitoy metlaeng itintay baklay nga ibagbaga na gapo itintay panagsuksukimat kadagiti sursurat alaen tayo digiti umiso ken nalagaan akay papanan na. So digiti kapsat tintay ibaklay akas naggapo iti Dios. Takinuna na digiti apamaneknek mabasa iti Juan 14 wenno ditoy may bagbagana iti Lucas 14:27. Uray siya sanno nga umay sumurot kanya ket di na baklayen iti cross na saan makapagbalin nga dala
Dahita ti kinuna idi nga po nga si Kristo nga antay gayam ang mabalin nga adalan na no antay nga ibaklay di kitoy asa sao. So di kita kapsat. Mawatan yung kapsat di kiti akay papalan na lalo di ti padak nga kay Lukanwan. Maawatan tayo mo di kitoy akay papalan na. Tamo yung kapsat no may panggap iti krus. No di kiti lang banbanag ang makita tasyak ngay samet a Katoliko. Ngem gapo kaligiti dadduma ngar aramid haan nga umiso iso ngayon tayo alaen adalen tayo tinang pariga mo lang kada tayo idi dagiti mo lang Kastila kiti iso di kita inakaugalyan nga sorsoruten iti kaadwan iso da itakapsat ti pananutin nyo di kita nga nang parpariga mo lang kada tayo di ket da tayo kumangkabsat panunutin tayo nga adalin tayo kadagiti siya at abanbanag nga digiti gayam tintay baklay gapo kadagitoy asasaw ta kinunana iti aramid 3 iti 18 ngem kas iti impakamo iti Dios iti damo tingiwat kadagiti amin a mamadto so di kita kinunana dayjay Kristo na agsagaban to ket tinongpal na so di kita kapsat ti tinongpal na iti napong Hesus Kristo so kadi kapsat ti nakipapaabot gapu ti Facebook online Bible study kadi gito iting kay share kadi giti hampay nakaammo kadi giti akay papanan na ket agyaman na iti Dios Ama ang manakablin sa amin. Amen.